No peb ua homemade fawm no na. Fawm nqaij qaib. Niam tij thiab tus poj niam thiab tij laug peb nyob tsev ces peb noj fawm thiab. No, extra loj fawm, homemade. Peb ho tsis tau teb ne, peb twb xub tuaj hom lawm ces thov nej tso tseg rau peb luaj no mas. Thaum ntawd pab tuaj luaj ntawd mas lawv muaj poj niam me nyuam tib si os. Ces tus niam leej txiv txawm hais tias, peb tsis paub li as, cov tsis paub nej hom qhov twg, peb thiaj luaj. Kuv niam thiaj tias, nej nyuam qhuav pib yav nram qab no xwb, nej tsis ntseeg nej mus saib mas, tom ob sab ntug thiab yav luag pem peb twb tho qab tho ntug tas lawm na. Nws yeej pom lawm hais tias peb mus hom li ntawd tag. Tab sis yeej paub hais tias no kuv tag, txwm tuaj txhav luam tuaj luaj xwb. Txim qab, tsis luag. Peb twb luaj tau ib hnub no lawm na, no tus xub luaj ces twg li xwb mas, nej txawm hom no tsis paub tias xyov nej puas luaj ne. Muaj ib txhia lam muab hom cia lwm xyoo xwb na, ces nej txawm hom lawm los yog peb xub pib lawm ces peb li teb xwb. Kuv niam txawm es peb hom los peb tseem tsis tau tuaj luaj es nej cia muab txawb luaj li no. Es yog li los tej lwm tus ne, yog lawv hom lawv tsis tau luaj. In the tropical orchards of Thailand, one small purple fruit is treated with almost royal care. It is called mangosteen, the purple queen of fruits. Under the thick green canopy, round